Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí onora bála asó, sallamakallah. Awwalan, e moulovi Zokoriya ibá Allah taala hedayet gorok. Moulovi Tarik Jamilor difa mazé añáre ze torika loiyóre hújum goijjé, bilkúl golot torika. Tái hoitó saádde Abu Marwane zedún hotá hoiyé Tarik Jamilor uore beggún iftira, elzam. Abu Marwan tahkik sára hotá hoiyé hoitó saár. La, bilkúl golot hotá. Íbaye húde etiraf gorí aiccé kilip inor mazé, moulovi Zokoriyaye. Hóde Tarik Jamile wakiya boyan goríbar cómot de íbar torfóttu hodún baráiye rokó. Diyan mesal diyé. Foila mesal diyé de, hóde malakal mout zeéñtte estezan loiyére, ejazot loiyére nobiré goillé, nobiré salam diyé, nobir loiyére hétab goijjé. Hóde Rosul sallallahu alaihi wasallame hóde Jibriloré ikká saiyóre sóge icára gorí mocwara goijjé hoór. Hóde yián hóde baráiye hoiyé, iín hóde hon hádisor mazé nái. Íba húde etiraf goijjé, moulovi Tarik Jamile baráiye hoóde yián. Arekkán, hóde Hásan Husenore hóde sinar mazé bazaiyóre hóde Rosul sallallahu alaihi wasallame sógor faní félai diyé, hóde nobiye dekér, éntu ezzon Korbalar mazé cóhid ói zargói. Íbare ducmon ókkole mariyóre íbar sár jisimottu alok gorí félai diyé nobiye dekér, ar uggúa bic háiyóre dorfare moredde dekér. Iín hóde barái hoiyé, iín honó bikká nái ehón. Ar muazzaz, barakallahu fikum. Awwalan zedún wakiya zikir goijjé, ze wakiya beggún sóiyi no. Naam, baaz wakiya hádisor mazé warid óileyo, hádis ín uggúa sóiyi no. Yar baade yó íbar torfóttu baráiye hodún hoiyé, ziín ebbe zoif hádis ódde nái. Ek hotá, ziín ahadis ar wakiya zikir goijjé, iín wakiya uggúa sóiyi no, beggún daifa, beggún komzur. Ére íbaye ar ki goijjé, baráiye hoiyé íbar torfóttu. E hotálla hoiyé de, Tarik Jamil insán kazzab, sásidi misá hotá hoó. Kiyá, ziín riwayotor mazé nái, barái hon mani, sásidi misá hotá hoó diya. Foila lomboror mazé malakal mout istizan goijjé de íbar mazé. Awwalan honó sóiyi hádisor mazé nái, malakal mout ejazot loiyóre nobiré aiccé hoó diya. Aiyóre salam diyé, hóde añí yar age edún maincór ruh kobos goijjí de, honókiyóre salam no di, tuñí foila cóks wujudor mazé añí salam diyóre goli diya. Hotá yián misá hotá. Baade nobir loi hétab goijjé, hóde tuñí eçé táiba náki zaiba goi? Yáni tuáñr ruh kobos gorim náki no gorim, nobittú mocwara goijjé hoó de, iín beggún misá hotá báiyain. Imam al-Haisami rahimahullah, tañí Majma az-Zawaidor mazé, mujallad lombor óiye de 9, 9 mujallad, 35 sófar mazé, riwayat ibá ainné zibár mazé malakal moute ejazot loiyóre nobiré goillé. Tañí hoódde sonod ibár mazé Abdullah bin Maimun al-Qaddah asé, zibá niki kazzab rawi. E hotálla Háfiz al-Iraqi rahimahullah, Ihya ul-Ulum zibá kitab asé, ibár takhrijor mazé, 4 mujallad 560 sófar mazé, sáf gorí hoór, riwayat ibá mouzu riwayat, mouzu mani misá riwayat. E hotá iín hone hoiyé? Ibn Hajar al-Asqalani, Ajwiba Talamizati hoór uggúa kitab asé, ibát hoiyé 1 mujallad 87 sófar. Endilla Ibn Kathir rahimahullah Bidaya Nihaya mazé 5 mujallad 290 sófar mazé hotá yián hoiyé, honnán, hóde riwayat ibá mouzu, misá, mongorot riwayat, sóiyi no. Endilla hotá iín Albani rahimahullah Silsila Daifar mazé hádis lombor 5384. Ki hoiyé? Hóde riwayat ibá mouzu riwayat. Riwayat ibá areggúa sonod loi aiccé, zibár mazé al-Mukhtar ibn Nafi asé, ibá yó munkar al-hadis. Te hísabe hulasa óilde ze riwayator mazé malakal moute nobittú ejazot loiyóre goillé hoór, nobiré salam diyé, nobiré ektiyar diyé, nobir loi hotá goijjé, ibá riwayat mouzu, mongorot, misá, ze riwayat riwayat gorá jaiz nái, hás gorí awamor muntú. E hotálla hoiyé de riwayat ibá misá. Eçé aró bará ki hoiyé? Moulovi Tarik Jamile hoóde sóge icára gorí hoóde Jibrilottú nobiye mocwara goijjé, há, tuñí ki hoó? Nauzubillah. Ibá foila lombor mazé. Yar bade aiyó. Yar baade hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame Hasan Husen dinúware hoóde bukot loiyóre sogór faní félai diyé. Ezzon Korbalar mazé cóhid ódde dekér, zibáre hoóde ducmon ókkole haçiyóre sar jisim ottu alok gorí félaiye. Zibá niki Husein radiyallahu anhu. Hoóde ar uggúa zibá Hasan radiyallahu taala anhu, íbare hoóde ducmone bic hábaiye, íba bic hái dorfara dorfara mozar gorí dekér, nobi hoóde sogór faní félai diyé, iín ebbe misá hotá. Sarahatan. Naam, baaz ulama ókkole Hasanore bic hábai mari félaiye hoiyé, mogor nobir uzu nisbot goijjé de misá hotá, iín hono mikká nai. Iín Tarikh Jamilor torfóttu hoór, otóba hono ciyar kitabottú nokol goijjé. Ehón sual aiccé de, waki óine Hasan bic hái moijjé de, baaz añárar ulama ókkole kitabor mazé riwayat goijjé, riwayat gorónor baade ahérottú beggún hukum diyé de, iínor hono asól nai, iín beggún Ciya ókkolor banaiya hotá, Ciya ókkolor banaiya hotá. Ei hísafe Hasan ek hotá íba bic hái moijjé de iín hono sóiyi riwayator mazé nai, iín ódde tarikhi hotá. Ar dusra hotá, Rosul sallallahu alaihi wasallame dekér háinne, iín beggún misá hotá. Iín Moulovi Zokoriya húde eteraf goijjé, iín Tarikh Jamilor torfóttu banai hoiyé de. Accá, yar baade aiyí zibá riwayat zikir goijjé hone Tarikh Jamile. Hoóde ekbar Rosul sallallahu alaihi wasallam zuhuror nomaz otóba asóror nomazor mazé sójdar mazé te lamba goijjé, hoóde nobir fisóttu Abdullah bin Masud accíl hoiyé. Hoóde Abdullah bin Masud ekka gorí holla tuli sar, sar de eçe nobir fiçor hoóde Hasan Husen duní zon. Hoóde íba hoóde engori át diyóre hoóde lamaibolla saiyé, hoóde nobi hoóde icára goijjé áte. Iín misá hotá. Ebbe direct misá hotá. Hádis íba hondilla fúno. Íba Imam An-Nasai riwayat goijjé. Hone? Imam An-Nasai riwayat goijjé, hádis nombor 1141 nombor. 1141 nombor. Hádisor rawi honne Abdullah bin Shaddad. Abdullah bin Shaddad. Abdullah bin Shaddade bafottú riwayat goijjé, baf honne Shaddad. Shaddade hoóde, خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hoóde ekbar Rosul sallallahu alaihi wasallam nomaz foribolla buli aiccé. Zuhuror nomaz aw asóror nomaz, íbattú ikhtilaf óiye. Hoóde kulor mazé Hasan aw Husen dinúattu hono uggúa, íbattú cók óiye. Kulor mazé ezzon accíl, ya Hasan aw Husen, Hasan óibo aw Husen óibo, nobir hoóde kulor mazé accíl. Hasanan aw Husainan, dinúa no, dinúattu hono uggúa kulor mazé accíl, íbattú monot no forer, Shaddadottú, hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallam tokbir baní nomaz forer, zeéñtte hoóde sójda giyé, فلما سجد, zeéñtte sójda giyé, hoóde nati hoóde fiçor uththé. Iín sahaba kerame hoóine, sahaba keram nobir fisóttu sójda giyé. Toóu Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóde sójda bicí lamba goijjé, sójdattú no uçér. Abdullah bin Shaddade hoóde, hoóde añár bazi, bazi íba honne Shaddad. Hoóde Shaddade hoóde ekka gorí holla tuli hoóde saiyé. Nobi hoóde lamba kiyá goijjé sójda. Nobi sójdattú no uçér kiyá hoiyére, hoóde zeéñtte saiyé, فرفعت رأسي. Hone hoóde Shaddade hoóde, Abdullah bin Masudor nam nai. Hoóde, وإذا الصبي على ظهر رسول, hoóde zeéñtte fua hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallamor fiçor dikké hoóde ar matá wafes agi sójda. Eçé át taniyóre lamaitó saiyé, giya goittó saiyé, iín hono mikká nai. Riwayat íbar mazé, halas. Toóu nomaz fori félaiye. Nomaz foronor baade sahaba kerame hoóde, "Ya Rasulallah," hoóde, "tuñí hoóde aijja sójdar bicí lamba goijjó," hoóde, "keén óiye dé?" Toóu Rosul sallallahu alaihi wasallame juwab diyé, hoóde, "Endilla endilla íba añár fiçor uththé, endilla endilla ila akhiri, bas fura giyé." Eçé Abdullah bin Masudor namo nai, Abdullah Masud engori át taniyóre lamaitó hoóde yíano nai, baade sahaba kerame uçíyore íbare fuaindóre lamaitó hoóde yíano nai. Naam, ar uggúa riwayat fúno. Ibá riwayat zibá Tarik Masudi riwayat goijjé, zikir goijjé, ibá riwayat hár? Abdullah bin Shaddadi riwayat. Eçé át diyóre lamaitó hoóde yíano nai, nobi mana goijjé de yíano nai. Ar Hasan Husen dinúa hoóde yíano nai. Abdullah bin Masud uggúa riwayat asé, ibá fúno. Ibá loi ibá loi forók riwayat. Ibá uggúa riwayat, ibá uggúa riwayat. Ibá ei riwayat, ibár mazé Abdullah bin Masudore gola di. Abdullah Masudor riwayat fúno, zeén Abu Ya'la riwayat gorér, endilla Imam al-Bazzar riwayat goijjé, aró endilla Tabarani riwayat goijjé. Ibá hondilla, Abdullah bin Masud hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallam ekbar nomaz forer. Ki nomaz? Ibá ki nomaz? Nofoliya nomaz. Foroz nomaz no. Kiyá? Foroz nomazor mazé zeéñtte fua imamor fiçor uçíbo, Toi muktadiye keéngorí lamaibo? Muktadiye nomazor bútore sójdar mazé táiyore endilla imamor fúçottu keéngorí lamaibo? Át yián 10 mitar ówa no foribó, hom dorojar mazé ibáttu? La, ibá riwayat ibá loi ubá loi forak. Ek hotá, Abdullah bin Masudor riwayat ibá daif. Sonod etibare daif. Yar bade bil foroz dolil riwayat ibá loi ubá loi forak. Hoto Rosul sallallahu alaihi wasallam ekbar nomaz fore, ki nomaz? Ere foroz nomaz ne, nofila nomaz ne, zikir nai. Walakin riwayator cókolottu buza zar de ibá nofila nomaz. Kiyólla cúndor gorí fúno. Hoto zete Rosul sallallahu alaihi wasallame sójda giyé, hoto Hasan Husen duní zon hoto Nobi sallallahu alaihi wasallamor fúçor uththé goi. Nobir fúçor uththé ra, hoto sahaba keram hoto duñri giyé, hoto ítara duní zonore fúçottu lamaibolla. Toi yiántu buza zar de sahaba keram Nobir fisottu ektada no gore den. Ektada goille sahaba keram duñri ar amot inore keéngorí lamaibo, ítara nomazor halotor mazé, hotá buzí faron no ze? Zete sahaba kerame hoto duñri zaiyore ítara duní zonore lamaibolla saiyé fúçottu, Nobiye hoto icára goijjé no lamaiyó. Da'uhuma, eri do ítarare. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam zete nomaz furaiyé, hoto duní zonore giya kulor mazé bogare hoto, "Man ahabbani falyuhibba hadain." Tuáñrar bútottu honikkottú zodi añáre muhábbot lage de óile, añára dini natire muhábbot goijjó ya. Tuáñrattú zodi añáre muhábbot lage de óile, añár dini natire tuáñra muhábbot goijjó. Bos, riwayat fura giyé goi. Toi riwayat ibá Abdullah bin Masud riwayat ibá loi ubá loi forak. Ubá jamaat, yani takriban zuhur ar asor nomazor mazé, yani foroz nomazor mazé sahaba keram bisottu beggún sójdar halotor mazé honikka no deké, illa Shaddad ibá ek holla tuli saiyé. Zete Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúçor nati deké, hoto ar matá ibá sójdar mazé wafes giyé. Bos fura giyé goi. Eçé hoddún Abdullah bin Masud de át diye hoto lamaibolla, Rosul sallallahu alaihi wasallam gorí icára goijjé áte no, in misá hotá. Misá hotá. Abdullah bin Masud riwayat ibá Abu Ya'la zikir goijjé, ek hotá sonod komzur, dusra hotá ebbe bil foroz sóiyi dóilleyó, in foroz nomaz no. Yani nofila nomazor mazé Hasan Husen duní zon zete fúçor uththé, sahaba kerame zaiyore duní zonore lamaibolla saiyore Nobiye áte icára goijjé. In foroz nomaz no. E hotá Allah hoiyé de, ibá manúic Tarik Masud, insan kazzab. Holot molot gorí fele. Yá só, Moulovi Zokoriya, tahkik hattú no de, añáttu no de niki onottú no de. Cúndor gorí báfi só. Te hísabe tinnán nuktar mazé hotá hoiyí, foila nukta óilde ki, Malakul Moute ijazot sair goille hoto yá misá hotá. Naam, riwayat asé, walakin ibá misá riwayat. Ar dusra riwayat, hoto zibár mazé hoto Hasan Husenore dóri Nobi Karim sallam háille, duní zonore kotol gorédde dekér, ekzonore bic hábe, ekzonore Karbalar mazé teluwar diyore sar hoto gatú juda gorí felai dekér, yá misá hotá. In hono mikká nai, illa jútha Ciya riwayator mazé táile táit fare. Tin lombor mosala zikir goijjé de, hoto Hasan Husen duní hoto fúçor uththé, Abdullah bin Masud lamaibolla saiyé, Nobi hoto mana goijjé, yíano misá hotá. Naam.